Huria ni Tuhanta, na parjolo ra, ingkon tandaonta do ciri khas ni halak Batak. Jala adong do hasomalan ni halak Batak, tarlumobi ma di bona pasogit. Adong istilah ni halak Batak na mandok, sisolisoli do na mangolu on. Laos ditambai ma muse, lean au asa. I do. Hea do songon i di hutanami. Mansai tandi do molo marpesta sada halak di bona pasogit. Hea do sada hali marpesta disi. Ba mansai heran ma jolma. Asing pesta i ate. Ndang adong na ro jolma, otik hian jolma i ninna. Tor hatop do alus ni jolma i mandok, ndang hinata nian. Na malasan tu pesta i. Nggak pernah datang ke pesta. Baik na ama i, baik ina i, suami istri ndang adong hea tu pesta i. Tor hatop do i. Alani i, lean au asa. Alai sada pesta ma muse. Boh, so i nama balgana, so i nama godangna jolma, bahkan gedung ndang siap be hatiha i. Godang ma mandok, luar biasa ate pesta i ate. Luar biasa ulaon i ate, torop ni jolma i. Tor adong do na mandok, ndang hinata nian ah. Amanta i dohot inanta i na ringgasan tu pesta i. Molo adong pesta, pintor ro do i, nang pe ndang diundang, ro do i, inna. Persoalanna, i dope na masa. Oleh karena itu, godang do hita mengartikan bahwa kasih sayang itu, holong i adalah holong na marpambuat. Sehingga kita mengenali jala manandai hita, tu ise do lehonon holong on. Huingot taon 2003, tarpasupasu ma hami, 2004, tarpasupasu ma hami di gareja dohot inanta. Jala pandita do mamasumasu hami saat i. Ndang guru huria. Sae pesta i, sae tarpasupasu i. Pestana hatiha i di Sopo Godang. Molo hea taihuthon adat Batak, sae ma manjalang na torop, tor ro do parsinabul manang parhata i mandok, tu hamu parumaennami. Ndang huboto na songon i be di kota on, alai anggo di bona pasogit songon i dope. Hulean ma tingki tu parumaennami mambuat jalangjalang on, inna. Dingot amang inang dope kan? Ibuat. Laos sian i do tarida parange ni parumaen. Molo antal balga tanganna, matre do ninna. Molo gelleng tanganna manjomput, pura-pura di, inna. Jadi hatiha i ndang adong hasoan ni parumaen. Sae ma pesta on, marhira ma natuatua i. Tor dijou ma parumaenna on. Parumaen. Nga ro jo, ninna ibana. Aha inang? Tingki i burju dope parumaenna i. Aha inang, ninna. Dia amplop na binuatmi, ninna. Ala mambuat roha dope inanta tu ahu pada saat i agak lembut, ndang mangalo. Untuk apa tu nang, ninna ibana. Ro ahu mandok, songon na lembut inanta on, ninna rohangku. Daong, cuman amplop itu sama saya, ninna natuatua i ma. Anggo isina i buat ma, ninna. Ahu pe bingung, tu aha nang, ninna rohangku. Hape hubereng ma, ternyata hape natuatua na jolo na songon i do. Sude amplop na ro tu ibana isurati ma goarna. Ompu Jalongos 5.000 tumpakna. Ompu Sohajongguran 2.500. Aha do naeng gunana on, ninna rohangku. Tek ma 2 minggu nai ro ma mangundang jolma tu jabu. Holan ro mangundang jolma, ise na marpesta i, Ompu Jalongos. Tor ro ma oma on, tor diperiksa ma, sadia tumpak ni on na rehe i. Checklist. 5.000. Antong aha do? Oh, tumpak tuson 5.000. I do pe na masa di hasomalan kebiasaan, alani i do asa adong prinsip ni halak Batak na mandok, sisolisoli na mangolu on. Banyak kita berbuat godang ma tapuonta. Banyak kita bertindak godang ma tapuonta. Seolah-olah parsaoran ni halak Batak na jotjot adalah parsaoran na menginginkan sesuatu. Oleh karena itu boi dohononta jarang murni parsaoran i. Alani di tongatonga ni turpuk on sangat luar biasa do pangalaho ni si Rut, parumaen ni si Naomi. Anggo cerita de amang inang nga tantu sibera i, ima na marsimatua na marparumaen, naung mabalu duansa, naung mabalu tolunsa, dua parumaen ni si Naomi, ima si Rut dohot ima. Anggo i ra ndang pola huceritahon be, nga umalo be hamu sian i. Alai adong parange dohot karakter na luar biasa di na dua parumaenna on. Mangkilala do simatuana i tu parumaenna i, ai so adong tadingtadingna, tidak punya anak. Alani dung monding, dung mabalu, alani mapingkir ma simatuana i, apa sih yang diharapkan ini lagi di tengah-tengah keluarga? Aha be na binuat ni on sian tongatonga ni keluarga? Alani i do asa didok, mulak ma dainang. Molo di istilah nuaeng, na barani do simatuana i mandok, mulak ma ho, molo adong manopot ho, oloi ma. Tor i do maksudna i. Tetapi tabereng ma karakter dua parumaen na mansai luar biasa. Molo tabereng si Olpa ima parumaenna na sada. Alai didok simatuana i, ya udah. Molo memang mulak hamu, ya mulak. Tangiang ni ibana, anggiat adong dapot ahu muse sirongkap ni tondi, inna. Alai tabereng ma di pangalaho ni si Rut. Sekalipun dia tidak mengharapkan apa-apa lagi, dipaksa simatuana i do, mulak ma dainang. Kembalilah. Rubahlah nasibmu, karena ndang adong be sihirimonmu, tidak ada lagi yang diharapkan dari saya. Molo pe adong hian muse ianakkonku, ndang tarpaima ho be. Alai sangat luar biasa kesetiaan ni si Rut, na sangat luar biasa holong ni si Rut, naung mangkilala ibana bahwa keluarga itu sudah bagian dari kehidupan dia. Dia tidak memandang apa-apa lagi dari dia. Dia tidak melihat apa-apa lagi dari keluarga itu. Tetapi dia merasakan keluarga itu adalah bagian dari kehidupanku. Barani si Rut mandokkon, bangsom nama bangsongku, Debata nama Debatangku. Alani barani si Rut mandok, manang di dia ho ditanom, disi ma ahu. Barani si Rut mandok, bangsom nama bangsongku, atau barani si Rut mandok, manang tu dia, manang songon dia, sahat tu dia, sampai kapanpun ujung ni ngolu ni simatuana i, sekalipun tidak ada lagi yang diharapkan, tetapi sangat luar biasa kesetiaan yang sangat luar biasa. Kesetiaan yang tidak mengharapkan apa-apa. Kesetiaan na so adong manghirim manang dia. Alai di bagasan ngolu ni si Rut, na taronjar sian bagasan roha do, yang tergerak dari hati do, yang tergerak sian ketulusan do. Alani i do sangat luar biasa karakter parange ni si Rut. Ujungnya, mari kita lihat apa sih yang menjadi hikmah dari semuanya. Amang inang, satu hal na mansai luar biasa. Suatu hal yang sangat luar biasa. Tabereng ma ngolu ni si Olpa parumaenna i yang selalu egois, yang terlalu pusing memikirkan kehidupan. Ro ma simatuana i, mulak ma ho, inna, ba mulak. Tetapi pada sampai sekarang, dia mati sejarah. Ndang adong be jolma na mamboto i, tidak ada lagi cerita. Songon dia ngolu ni si Olpa sampe sonari, ndang huboto. Ndang huboto, adong i hutamuna si Olpa i? Ndang binoto i. Manang na dia i. Alani aha? Dia sudah salah memaknai bahwa apa pun tidak ada lagi yang diharapkan dia, sehingga dia kembali tanpa memikirkan simatuana i. Anggo si Rut hubereng dison, ai molo mulak au annon tu jabu ni dainangku, boha ma simatuangkon? Ai nga mabalu on. Boha ma simatuangkon? So tung lak mate on boti on. Boha ma simatuangkon? I do ra kemungkinan sekali itu suatu hal yang dipikirkan dia. Dan dia tidak memikirkan kehidupan dia, bagaimana nantinya, apa yang akan terjadi. Amang inang, sampai sekarang si Rut ada di tengah-tengah kita. Si Rut nga hadir be di bagas joro on marhite-hite barita na uli. Oleh karena itu Rut menciptakan satu sejarah. Jala molo tabereng do keturunan ni si Rut, gabe dapotan rongkap do ibana. Ise do tahe suami ni si Rut na paduahon i? I ma. Dapotan rongkap do ibana na so panagaman. Ujungna ma muse tubuan anak ma ibana, si Obed, sahat tubuan anak ma muse menjadi Rut, menjadi satu sejarah yang mempunyai hidup yang berkesinambungan. Amang inang, naeng dohonon di tonga-tonga ni turpuk on, rencana Allah tidak terjangkau. Ndang boi tabilang i, kita tidak mengerti apa sih rencana Allah untuk esok hari. Ndang taboto hape aha do sangkap ni Debata di ari marsogot. Oleh karena itu, aha do na porlu ingotonta? Kesetiaan ni si Rut adalah menjadi keteladanan dalam kehidupan kita. Dia setia, ketika setia ibana, tetapi Allah ternyata sudah menyusun rapi bagaimana kehidupannya nantinya. Amang inang, antong, aha do naeng dohonon ni turpuk on di tonga-tonga ni ngolunta? Na parjolo, tegu hot hita di kesetiaan. Jala taingot ma, kesetiaan itu akan mendatangkan sukacita. Kita tidak mengerti apa yang akan terjadi di hari esok. Ndang taboto aha na naeng masa di ari marsogot. Ba ndang pola mabiar hita mandokkon i. Boi do nuaeng lagi marjamita iba nuaeng di bagasan ombas on. Annon sore, boi do gabe mate iba. Holan sada do naeng dohononmuna. Dung i tos ma. Holan i do dohononmuna. Boi do nuaeng, ba molo nunga simpul sude, holan sada do naeng dohononmuna. Agia amang, asi ni roha, apala na sogot marjamita dope i. Ndang boi hamu pangoluhon. Oleh karena itu, apa yang menjadi tugas dan tanggung jawab kita? Rut menjadi suatu gambaran keteladanan yang bisa menggambarkan kesetiaan. Sekalipun ndang adong na taida, sekalipun tidak ada lagi yang kita harapkan, tetapi ketika kesetiaan itu muncul dalam kehidupan kita yang tergerak dari hati, ingat, kesetiaan itu akan mendatangkan sukacita yang luar biasa. Amin. I do. Antong, tu ise do hita na gabe setia? Amang inang, maradophon Debata pe, jangan kita ukur rencana Allah dalam kehidupan kita. Na jotjot bagaimana penderitaan Rut? Songon dia sitaonon ni si Rut, saya pikir penderitaan Rut itu sangat luar biasa sakitnya. Boha ma ibana mabalu tanpa ada tading-tading, mabalu janda tapi tidak ada anak. Ndang adong be na nihophopna, tidak ada lagi yang diharapkan dalam kehidupannya. Alani i do, hape bernit dohot kesusahan, bahkan penderitaan Rut membawa dan mendatangkan sukacita bagi keluarganya. Amang inang, tentunya dalam kehidupan kita ini, suka dan duka adalah silih berganti. Amang inang, tanpa mangorui sangap ni amang dohot inang, tolong ma jo amang inang tunjuk tangan ma jo sian hita. Ise do sian hita na so hea marsak? Sian na tubu sahat tu di bagasan sadari on, adong sian hita na so hea marsak? Tanpa mangorui sangapmuna. Ndang adong na barani i. Laos balikna amang inang, remaja dohot naposo. Naeng sungkun-sungkun nuaeng martudu tunjuk tangan ma jo hita. Siapa di antara kita na so hea marlas ni roha, ndang hea mengkel, holan na murhing torus? Adong? Asa marsitandaan hita. Ndang adong i, suka dan duka adalah silih berganti, dan itulah aroma kehidupan. Jala i do naeng dohononta, i ma luar biasa karya Allah dalam kehidupan kita. Sekalipun suka dan duka itu selalu terjadi dalam kehidupan kita, alai tanggung jawabta songon angka na porsea, dia do? Na jotjot, amang inang, dukacita yang kita alami menghambat kesetiaan kepada Allah. Ai tor hatop do i. Holan marsak hita, ada beban pikiran, adong sitaonon, tor hatop do hita mandok, ai so niantusan Tuhan on. So niantusan, lalap iba martangiang, lalap ndang malum sahit on. Toe ma. Hape bereng ma da, tiap ari Minggu, marminggu do ahu. Na so adong do ari Senen, marminggu do tong ahu. Jotjot. Alani i do na, ketika penderitaan datang itu, itu seolah-olah menghilangkan kesetiaan bagi Tuhan. Molo las ni roha do ro, aduh enaknya, tor ninta do i. Jala ndang adong dope jolma yang merindukan penderitaan datang. Ndang hea dope, amang inang, ra martangiang hita te, ale Tuhan, nga songon na bosan ahu na marlas ni roha on, sitaonon ma jo lean Tuhan, sahali on pe, ndang hea dope ra te. Alai selalu penderitaan itu hatop do hita bosan, dan jotjot do penderitaan itu membawa kita ke dalam ketidaksetiaan tu adopan ni Debata. Luar biasa penderitaan ni si Rut. Luar biasa sitaonon ni si Rut. Alai kesetiaan ni ibana i do mangubati dan membuang penderitaan dia. Alani, amang inang, ternyata ketika penderitaan itu kita cicipi dan kita nikmati dan bersyukur kepada Tuhan, pasti akan mendatangkan sukacita. Alani, amang inang, molo ro pe angka sitaonon, unang pintor mandele. Molo ro pe beban pikiran, unang pintor mengeluh. Molo ro pe penderitaan, ba boi do hita mansoarahon angka holso na di bagasan rohanta. Tetapi penderitaan itu tidak akan bisa menghalang parsaoranta rap dohot Debata. Boasa ndang marminggu hamu, inang, na ari Minggu i? I ma da. Sisuntuk ahu mamereng anakku siangkangan i. Loh, kok penderitaan sih menghambat parsaoranta dohot Debata? Boasa ndang marguru hamu, marpungu hamu na ari Selasa i? Ai ma da, sai marsak ahu. Loh, kok arsak sih mangambati? Hape justru Rut mangajarhon arsak dan penderitaan itu, itu menjadi senjata kita laho mambuat tu Debata dan yakin dengan percaya ketika kita hot dalam kesetiaan maradophon Debata, Tuhan itu yang baik dan sudah merancang dan menyusun kehidupan kita tu tingki na naeng ro. Amang inang, unang tarimpu boi pikiranta mangaturhon apa yang akan terjadi di hari esok. Ndang boi i. Ndang tu gogonta, ndang tu pikiranta laho mangaturhon apa yang akan terjadi di hari esok. Rut, sasintongna dia berpikir, kalau dia berpikir secara hajolmaon, untuk apa lagi saya pertahankan di sini di rumah mertua? Tu aha be pertahankan saya laho tinggal rap dohot mertua? Toh tidak ada yang mau saya perjuangkan. Toh tidak ada ianakhon yang mau saya perjuangkan. Alai dia do na binereng ni ibana? Roha parbagasan na so marparbuat ibana di holong na pinasahat ni ibana. Laos i do di tonga-tonga ni ngolunta. Laos i do sipareahanta. Laos i do yang kita lihat dalam kehidupan kita. Cintailah Yesus bukan untuk diberkati. Cintailah Yesus bukan hanya meminta dan memohon kasih-Nya. Alai tahaholongi ma Ibana, setia ma hita tu Ibana dengan satu kepastian, Dia akan mengaturkan segala kehidupan kita. Antong talehon ma rohanta tu Ibana, setia hita dengan satu jaminan, Dia akan memberikan yang terindah dalam kehidupan kita. Biarkan Allah berkarya dalam kehidupan kita. Tugas dan tanggung jawab, hot jala setia bagi-Nya. Biarkan Allah berkarya dalam kehidupan kita. Biarkan Allah mengatur dan menyusun kehidupan kita. Alani taingot ma, rencana Allah akan indah pada, I do. Rencana Allah akan indah pada waktunya. Persoalannya dalam kehidupan kita, menanti waktu yang akan diberikan Allah adalah merupakan proses. Di dalam proses ini ada suka dan duka. Maka kita nilai hidup yang diberikan Allah kepada kita merupakan satu proses pembentukan haporseaon, panguji haporseaonta, hot do hita manang ndang. Marhite-hite melalui firman Allah ini kita dituntut, kita dituntun sekarang supaya kita hidup di dalam kesetiaan bagi Dia, dan kesetiaan itu akan mendatangkan sukacita yang luar biasa. Amin.